Mangda prasida antuk rika. Tunas ring rambut. Tunas kalih ring paku prasida. Nggih, nanak-nanak Ida. Jero Serati, mangda nampak-nampak mriki nggih. Dane Jero Serati, sampun mriki, nggih. Niki lésir-lésir tirta. Satu tirta lésir nggih. Jero Mangku, mangda ngenjuk ketimpuk, mangda ngenjuk ketimpuk duéné. Ini yang punya lembu. Tidak dia yang duding, dia nak muni, nak apa orang itu? Terus sampun puput, kemudian nganglingsir ngamargiang upacara-upacara sané mangkin ngiring magenah malinggih ngaturaken sembah pangubakti. Terus nanging Inggih, sumpang ring karna pinaka tapak Buddha Betara ring Siwa Dwara. Nggih. Sané cén palinggihan sané jagi anggén ka segara. Punika mangda ka anu. Jero Serati, yéning wénten kantun pejati asiki, irika. pengiriman mangda pateh ring sajeroning pamargi. Penengah ke mobil kanggo. Itu yang Persawiya, yang Purwa Daksina, yang Persawiya. Itu juga. Isi, isi, isi. Ada nasab, ada nasab situ ya. Ambil nasab. Kan kita Pejati. Pejati lagi nasab. Makin mau alon-alon. Dah, lek main, lek main lu, lek main lu, lek main. Dadah. Wéh, jawab, André.